Aatsaammi ilumut siuliani inertalerpoq. Maannakkut sulinissarput tuuginnarlugu, tuuginnarlugu suna tamarmi. Naamik suliaanngillat. Eqqissisimanermut pii. Maren Berthelsen, Qeqertarsuatsiaani utoqqaanersaasimasoq, siorna utoqqaat illuanut najugaqarfianut pulaarparput. Pilisarneq pillugu apersulaarniarlugu. Maren Berthelseniugaluanngortup meeraanerata nalaani Qeqertarsuatsiaat atuarfeqanngillat. Uffa meeqqat atuarnissaat kissaatigineqartaraluartoq. Marenip angutaa taamani allatulli piniartuuvoq. 30-kkullu tungaanut aalisariutinik mikisunnguanik pujortaleerartaartulerput. Aalisariutinik umiaasarpassuupput, aalisariartaqaagut aamma uagut inuusussoruttorata. Saarullippassuit ikaleruttormata. Ilaanniakkuutta uagut umiaasaqaratta ila saarullittaqaagut, qassinertaqaat, kisianni nuannertaqaat. Maren Berthelsenip inuusuttuunermini inersimasuunerminilu allatulli tiimerpassuit pilinermut atortarsimavai, ukiup sinneranut peqqumaateqarumalluni. Piliaalu uumasunit assigiinngitsorpassuarniarsuusarput puisilu tamaviat atorluarneqartarpoq. Puisit igiffissaqanngipput naamik. Soorunami orsualu amiataarmat tunisaagami. Kisianni tassa panerterlugit kusanartumik. Neqi qanoq atugassaava? Neqi tassa uullugit panerserlugit ilaa. Suna tamarmi igiffissaqanngilaq. Tamarmik panertigaaq. Ilulequtaa eqqaassagutsigit qanoq iliortarpisigit ukiasamut peqqumaatissat toqqorniarussigit? Panerserlugit toqqorterlugit quimut. Ataatsimut. Inalugai eqqaassagutsigit qanoq iliussavagut? Inalugai eqqortoqqissaarlugit, tingissaqqissaarlugit, perlaallugit, ikaanni ilillugit panersertarput. Panuikkaangata aatsaat toqqorlugit quimut. Ukiumut nerisassat orserlugit. Inalukkat singissaqqiissaakkat errortorluareerpata panersinnginneranni perlarneqassapput. Initsivinnullu panerserneqassallutik. Panivippatalu aatsaat quimut toqqorneqassapput. Paninngitsut toqqoraanni tippattuussammata. Tassami puuanut allaat taama panerserneqartarpoq. Taavami aqajarua eqqarsaatigalugu taanna qanoq atorluarsinnaavarput? Tassa aqajarua errortoqqissaarlugu ulillugu. Tamaat tingissaqqissaarlugu pullallugu panerserneqassasoq iluanut allaat. Panertarami soorlu qaavaninngaanniit paneriartortarami. Taava orsumik immerneqartarput. Puisit orsuanut amitsunnguanngorluinnakkaatillit iluanut igiartorujoortarput. Ilaa iginarnitsortorneq ajorami orsumik amerlanerit. Taava sumut taanna toqqorneqassava? Aamma tassa quimut ilineqassooq. Orsumik immereerpat taava nivinngarneqassaaq alanngumut ilillugu. Seqineq kissartillugu saqqarmik ilineqarneq ajorpoq alanngillugu kisianni. Taava qanoq sivisutigisumik tassani nivinngassava? Naammagileriaraangamik toqqortarpaat. Quimut. Aap. Taava orsoq taanna nerisassaq qanoq isikkoqassava naammassisimaguni nerineqarsinnaanngussava qaqugu? Nerisarpoq. iginnerannguleraangat tassa nakkartarpoq nammineq tangeerulluni. Maamartaaqqaara. Puisit tiguaa arlaannik atortarpisiuk? Tassa ueqartinneq nangineriinnartarparput. Siaasartarpisiuk taamanikkut? Ha? Siaasarneqartarpa? Siatsisarpisi? Soorlu qallunaat niuertorutit piumanerusarpaat siatersartut. Aammami ilaatiguttuugamik kalaallit uagut. Aamma siataannarnik tiguttorumallersarpugut niisallu tiguit. Aaverluarlugit. Aavippeerluarluarlugit. Imermiitseruluariarlugit. Taava ikiaroorsaarlugit siatassanngorlugu aggorlugu. Aatsaat kitserluarpat sialli. Maamartaaqqaat. Orsup iginniliassap tangii nakkaraangamik orsoq erseqqarissunngorluni nerineqarnissaminut piareertarpoq. Panertunullu misartuutigineqartarluni. Tullinnguupporlu puisip tigui. Taanna ooqartinnagu nerineqartarpoq aamma qerilluni mamavittarpoq. Ukiakkit qerinnersigaangat sila qeritserlugu aputeqaani isserulutsillugu qerisortortaqarput maamartaaqqaaq. Tartuunut allaanerusarput. Aalisakkat piliarineqartarnerat tikipparput. Eqaluit qanormitaava piliassaappat? Eqaluitarujoorlugit errortoqqissaarlugit suliarisarput, aavit tamaasa peeqqissaarlugit. Tarujoorlugit ukiumut pissamaatissat kinillugit uullugit. Ueqanngitsumillu nerisassat. Kusanartunngorlugit tiperujunneqanngitsumik tamarmik assigiimmik tareeqqissaakka. Ilaalaagiliullugit isseraannartarput. Sisaneqanngitsut uagut takunngisaannarpagut. Maannakkut takusarpakka suli angalaarallarama ilaa imaat soorlu sisanagit tarajuinnarlugit aqajaat tamaasa tarajeraat. Uagut taama pilianik takuneq ajoratta allileratta. Sisaqqissaarlugit errortoqqissaarlugit. Uanga tareerterisarpunga soorlu piniarteqannginnama ataata toqummallu Aqqaluaq piniartiigami poortuliaqqarluni. Eqalunnut tikiussuivara ninganngorput. Soorlu juulimi aggustimi tareerteriguma. Tareerterigu ulikkaarlugu. Aamma ikittunnguugatta. Uagut qiterninnguaq ilagani. Taava ukiassaleraangat. Soorlu septembereqalileraangat. Aappassaani tareertarpakka asaqqissaaqqerlugit. Aamma taama migeqanngitsugut naggammik tarajorlugit. Marloriarlugit tareertarakkit. Tassa siuligut ataatama taama suliarisarmagit tamarmik kikkulluunniit. Taama eqaluit nerisassat peqqissaarussigisarpaat. Tassa kusanat ilummut tipigit soorluuna aalisagaanngitsut. Tarai aatsillugu immerlugu, aalaterlugu. Ataata tareerterisarpoq aamma amerlaqaat taamatut. Sisarik errortoqqissaakka isseraannarlugit. Taratsumut. Tassani nioqqutit tarat aatsillugit. Imermut. Kissannagit. Aalatiinnarlugit eqisimmik nunguillugit. Kusanaq qallertarpaat naammagileraangat mikki. Nerisassaminnik soorlu ukialeraangat. Soorlu nutaarsuit. Puaalat aappillarissavit ilaa. Kusanaq nerilluartaqaagut juullikkunnilu illuanut taanna upernassamut. Immitsiinnarlugit. Immitsiinnarlugit imermut. Uullillugit. Quperiarlugit qeqqissigit uullillugit igaassatut. Immeqattaarlugit. Tarajuinnungukkaangat aatsaat uullugit ivoqanngitsumik ipiartiitigisarput. Uukkaangakkit tarajortikka immitsikkat. Qanoq sivisutigisumik imaattoq uuttarpigit? Tassa aalisakkat soorlu saarillu uussagaat. Taamatut. Issereriarlugit nillertumut. Qallaseraangat tassa toortaannarlugit soorlu qajuuttami. Naammagilerlugit niiginnartarput. Maammartit ipiartiitigisarpagut aamma. Tassami ifferfeqaratta tamakku ajornanngilaq. Niaquimi immikkut piliarisarpisigit? Niaquimi immikkut igasarpagut. Iginneqarneq ajorput. Tareertarneq ajorput aamma. Tassa saarit piliarineqartartut sisallugu, asaqqissaarlugu, aagiaajarlugu, taqaraa ilaa piiarlugit, ilaa piiarnagilluunniit panerserneqartarput qaarseqaanut. Tassa ullormut seqinikissatsernerani ullaaq nerpeeqallinngorunik seqinikissakkiartorneranut. Taava ualiartornerani ami. Taava aamma nerpeeqallinngeqqillugit unnukkut. Unnukkut saarit qerattarpat imaat nerpialu amialu. Taava unnukkut aarlerinarsinngippalluunniit sila qaleriiaartarput imaat unnuup aalaanut soorlu saarialeqqunagit. Tassa paneriartortarput. Taavalu aqaguani siaruarteqqillugu. Aap. Tassanilereerlugit taama panersiivimminnik, ima qaarsugut paneqqittarput. Panersertarput kusanartumik nerisassanngorlugit. Panertut toqqussagaanni qanoq ilillugit toqqorlugit ajunnginnarpaajuva? Tassa qummut iliorarneqartarput qaleriiaarlugit, sanileriiaarlugit ilai. Niaquinut allaat taama panerserneqartarput angisuut, aap, mamartorsuugamik. Annerusumik isai. Taava qummut ilisuissaarikkaangamik uagut qimatiliveqaratta aamma. Soorlu ujarassiuut ataakkuserneq ajortut. Ilioraaveqartarput qilersorlugit allinaasamik paarlakatitaarlugit panertut. Qui ilisuissaarippat. Taava qimatilivimmut iliorassapput qaleriiaarlugit. Taava silataaqarmarlugu. Tigeraaviliinnarlugu. Terianniakkunnut pinaveerlugit. Saarulliit tingui aamma qullermut ikummatissatut atorneqartarput. Siallugit taava tangit tamakkua paarnganut ukiakkit. Paarnganut aalaterlugit tingulaalillugit. Paarnganut mammartaaqqaat. Taava siannera taanna qullissamut toqqorlugu. Aap, qillertumik poortarput. Qillertorsuit soorlu makariinpoorsuit tikittaramik makariinat qillertorsuarmik puulerlutik. Toqqorsivigissorsuugamik aamma. Taava ukiumi saarulliit tingui iginneri issertaramik. Allaneqarneq ajorput soorlu punni makariinat taamatut aap. Issertarput kusanartunngorlutik. Orserneq ajortut illigilluartaqaat. Uani puiorneq ajorpara ningiup orserneq ajorami. Taama ittumik orsortartut. Puisip orsuaat naamik saperpara. Taava taanna qullermut orsussaq qanoq toqqarneqartarpa? Taamatut oqareerputit ilaa toqqorneqassasoq qillertuusamut. Taavalu tigullattaaginnarlugu taava orsiuttarlugu. Aap, tassa qulliit orsorisarpaat. Sinneralu nerillugu. Aap, sinneralu. Immikkoortarput. Taava niisat orsui tunninnut ajoramikku. Niisat orsui immikkut siattarpaat ningiutta kikkulluunniit. Aamma tamakkulluunniit qaammarinnarnerummata. Immikkoortuinnartarput. Tipittarpat? Naa. Isserneq ajorput taakku. Saarulliit tiguaat kisimi issertarput. Tassa ammasut panersertarput qaarsumut, ilaa paanqitseqaanut panersertarput nunarujussuarmut. Nunamut. Nunamut qillertuinnarsuanngortarput nuna tummaarineqanngitsumut. Ullut marluk silagikkaangat, ineeraavi nalleraangat silagitsillugu. Taava aqaguani ualikkut ulloq taanna nalleraangat maneeraavipput. Ulloq taanna nallerani nalunaaqutaq ualikkut mumeqqillugit. Illuatungaanut saatillugit soorunami. Tassa sila aarlerinanngikkaangat qanga talassi paneriartortarpoq isumamik. Panerneri naammagileraangamigit sialertinnagit. Katersorlugit qaarneq iliararlugit. Pinnguaralugit assallatseqattaarlugit paneriartulertarpoq qaarseqaani. Ullumikkut nalunngisatsitut taamani aamma ammassaat uuinnarlugit siallugillu nerisaalluartarsimapput. Taavalu paarnat kalaallinik pinngitsoorneqarsinnaanngitsut inuussutissanillu ulikkaartut aamma atorluarneqartarsimapput. Ila nuniaruloriarluta unnuk tigulaalattaqaagut saaritiitungin siatta nutaanik. Kusaanat, maammat, tipigit. Saarulliit tigui qanoq siattarpigit? Tassa errortorluarluarlugit, errortoqqissaarlugit, aavit piiarlugit, ilaa singissaqqissaarlugit sortaqaa. Soorlu imaattoq, qaavit tiguis qaavani, ilaanni soorlu ilaa mulliisannguit tamakkua. Quperliisat ittartut, tiguinuit piiaqqissaarlugit tamaasa. Taava errortoriarlugit, aaverluarlugit, aamma kineqqaartarput, taava imililaarlugu igaq, taava isseqarneqartarpoq siatassat. Tassa saarulliup tigua errortorneqassaaq, taqaarai piiarneqassapput, aggorneqassaaq, igamullu annikitsumik qalattumik imertalimmut siaasarneqassaaq, sequtsiitigalugu. Nillorpallu paarnganut aalaterlugu akuliunneqassaaq. Atorneqarsinnaava niisa aamma allanut sanilliullugu imaat puisinut? Atorneqartaqaat, paperuusaa ujanivinnaagami. Soorlu paperuusaa orsoqannginnami manngertigami. Ujalugit taama iginneqassanngillat, taama panerserlutik atugassaapput. Anngiutigalugit annerusumik qaannamut amernermut perlaallugit atortarput aappaneraangata. Sunnialluunniit pisaata ujalerlugit. Panerseqqissaarlugit aaverlugit errortoqqissaarlugit kineqqaarlugit panersertarpaat soorlu errortut. Taava qullerlugit ilersillugit perlaasarpaat amiitissat qaannamut atugassat. Tuitsiliaralugilli soorlu aaqqassiaralugit atortut kisianni perlaanagit ilersiinnarlugit. Makkua amiitissat umiallit umiaminnut. Maani umiarpassuaqqinnat nunarput. Avataaniit nunaqarfik annermik Kangillormiormiut umiaqarami. Tamakkuninnga perlaallugit. Qaannallu amissaa amernissaanut perlaajaannarnik ujaleqartarami. Tamakku ujaluinik. Aatsaannguaq eqqaagakku una ujalut mersuutissasi kineqqaarneqartartut. Taratsumik kinittarpisi imaluunniit imiinnarmut? Taratsumik siullermik, taratsumik kinittarpaat neqaajaqqissaarlugit. Taava imiinnarmut errortorlugit. Taava imaat panersalertarpaat kissarsiit qulaanut soorlu nakkartinnaveersaarlugit ineeqqaserlutik. Silamut aninnagit. Ilaasa silagitsillugu qaarseqarani manisarpaat. Mattaat taama tariartigaasarput errortoqqissaarlugit. Tariartortarput ilaat neqi akornanni iliarartarpaat sumilluunniit tiperujunneqanngitsut. Soorlumi nutaarsiit kinillugillu nerisarpagut ukiumut allaat. Qiporarsivilu aggorlugit. ikiaroorsaartillugit ilamaammat soorlu nuppisat nutaat immitserlugit, soorunami immitserlugit. Sulerlugit nerisarpisigit? Ooqartinnagit aamma uullugit. Maammat maannakkut uunngitsoq iluamik kusanartunik. Akiisernagit, akiisertikkat kalaallimik nuanninngillat, tipaarittaramik. Qanoq tassa akiiserlugit? Soorlu naatsiiakkut uanitsukkut akiisersernagit. Tassa uulluaannarlugit aqitsunnguanngorlugit. Qisuttuinnarlugit kissarsuummut. Naamik tassa kisimi uutan. Maannakkut naluara amerlanerit kingulliit. Chicagollii saanilli qipoqqarnik pisaqaraangami pajuttarpoq. Chicagollinnillu. Tamaasa piiarlugit akeqanngitsorsuarmik tunniuttarpai inunnut mattaalli eqaalu. Orsuit kisiisa ima nerpartanik iliorneqartartarujorlugit.